We zijn niet druk hoor, we zijn hartstikke rustig. We komen gewoon met u in gesprek. Ik vraag alleen, ik zeg alleen, waarom als het gevraagd wordt, hoor je niks? Dat weet ik niet. En, en, en Dat daarna... weet ik niet, daar ga ik niet over. Klopt. Nee, dat snap ik. Alleen, het is niet toegestaan om zomaar open vuur op straat te doen. Met, zo, met een groep van 50 man met trommels en alles. Dat is niet toegestaan. Zo, dat wil niet afgegeven worden van de gemeente. We hebben ook gevraagd aan de wijkagent. Ja, Wie, wie heeft meer? Daar ben ik niet over. Kennis. Dat weet ik niet. Misschien dat de wijkagent zegt van eh, verkeerd, dat weet ik niet. Ik ben de wijkagent niet. Maar, daarom, maar ik zeg alleen wat we hebben gedaan. Nu de vragen. Als we dan, dus dat is afgelopen. Hebben jullie wel even mij allebei even identiteitspas? Hoor? Identiteitspas. Gewoon, dat, gewoon even dat we kunnen vaststellen dat ze jullie gesproken hebben. Ik heb een bekeuring. Ik wil Nee, gewoon maar even- ik, daarom vraag ik. Wat, wat? Pasando actualmente cu polis a bini, cu nos a puntra anteriormente na doño di café cu nos mester di un vergunning pa por sende candela pa por bula pafo. El a haci su trabou di puntra e wijkagent cu ta un mester di un vergunning cu nos por bula candela pafo. Pero e wijkagent no duna ningun feedback casi un par di siman, tres siman caba, pasobra nos tin un par di siman caba bezig pa organisa e koki. E no tene nada. Awor di mes e ta gata van oké, geen nieuws is goed nieuws. Pa como ne, anto awor ki nos a pone e candela pafó, anto nan ke di ku nan a bini ku nan a mira candela, anto tin groep mensen omheen ku ta bulando candela, no no sa ki e scenario ta. Anto nan a bin puntra, nan no comprende nada, anto nan bin tuma feedback ki ta pasando, anto nan splika nan e situacion, relaciona ku e situacion ku nan a bin wak check di ki ta pasando, nos a splika ku nos a acerca e wijkagent pa puntra si nos mester un vergunning. Pero aparentemente nos mester vergunning berdad, pero nos mester haci gemeente. Pero si e wijkagent por a bisa nos esey, cu bo sa kico, bo sa mester haci cami, nos mester bay via gemeente, anto nos lo regla e masha dia. Pero nos no tene nada, nos a gata vanuit, ok, es goed, nos por haci'e, pero ya, nan no a haci moeilijk, nan a dis tuma nos identiteit bewijs pa mustra cu ken nan a papia, anto nos nos no cu nos bay un boet nada asina, pero awor ki nos sa cu nos tin un regel un vergunning, anto pa next time nos por haci, nos ta bay haci ruim van tevoren, y awor nos tin vergunning, si nan bin mes nos por tone an. Ok, awor nan a manda boso pa paga e candela, pero e fiesta tambe para? No, e fiesta por sigui normal, pasobra e cafe tin su vergunning pa bay te dos or. Como ne, pero e paden si tur hende por bai sigui gosa, pero pafó si nos no paga e kandela aktualmente, pasobra nos no tin e vergunning adekuá awor aki pa sigui ku e kandela, pero danki Dios nos a paga e kaba. Como nomber ta? Ami, mi mes ta Mike Mercera, mi ta un yu Kòrsou ku sanger boneriano òf sanger rinkonero, anto mi ta gusta e kos aki, mi a lanta den e kos aki, anto mi ta kere lo mi muri den e kos aki tambe. Don Costo ta biba den mi, anto mi ta orguyoso di ta Boneriano Kurasoleño. Comprende?